Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Hi, Beer! Naula ko sa kong tingog bitaw. Even though inanay kong tingog, Beer, I am proud nga ning greet ko o ning kanta kong happy birthday nimo kay you know, love ba tika, love kay tika bitaw. Beer, ako message sa imo ha karon kay birthday man nimo. Gwapa kay ka bitaw. Gwapa man jud ka, Beer, naliwat ra nimo mga wonders. Beer, salamat kaayo sa tanang things, love, care, o learnings and teachings na maghatag ka namo kay. Without you, Beer, murag kulang jud ang grupo. Without you, kuan, murag wala mi kanang strong na kuan ba, strong na leader nga nag-lead na mo. Bitaw, Beer, even though karon lagyo na jud tag school, but still kabalo ko, Beer, nga nag-think gihapon ka namo. Same namo, Beer, nag-think gihapon mi nimo. Sorry kung sometimes dili jud makabanding because busy na jud kaayo jud, Beer, ay. But still I know nga naara jud times na magkabanding ta, magkakuyog ta pud ta. And Beer, you are one of my best friend na love jud kay na ako nga ako jung gi pangalagaan o gipahalagahan, Beer. And I know nga sometimes ako magkulang ko as your best friend, but still I am here for you always, Beer. I am here nga naglove nimo o nagcare sa imuha. Wish you all your happiness. Wish you all the best, Beer. More birthdays to come, and may God bless your family and you also. Pag tinalog skwela, Beer, ha, dapat makagraduate jud ta. And I know nga you are always there with us. Imuha gipong gipangalagaan ang wonders as a leader. And Beer, wala jud ko lang mastorya mo tanan-tanan na jud, Beer, na ingon na ako nimo sa una, but still karon maskin lagyo ta, you are still communicating with us, you still love us. Wala jud minimo adyo ka nawad-an og kanang care sa amoa. Beer, salamat kaayo, Beer. I love you. I miss you so much, Beer. Gimingaw na jud kay mi sa mga katawa nimo, sa imong tingog nga nindot kaayo, Beer. Uy, bitaw, sana makadungog na pud mi. And thank you, Beer, thank you ni God kay nalabi kayo mga new friends ron nga nagpa-happy nimo and dili nakasad. And I'm happy with that, Beer. So simple message lang kaayo ni Beer, but still from the heart. Kay wala man mi time nga ikatipo kay ang uban na daghan kay gipang buhat, but kini through ani nga video, Beer, makabalo ka kung unsa ka namo ka love kay nag-effort mi ani. Salamat kay Beer. Thank you so much sa tanan kay murag boring na jud kaayo kay 3 minutes na kapin bitaw. I love you so much, Beer. Happy birthday. Enjoy your day. Stay beautiful and humble. I love you, Beer.